anak eluh. Apang nawang gaén eluh. Luir majajaitan. Apang dadi nak eluh luih. Diastun tuyuh tusing dadi makangan. Itu dadi nak eluh tuh. Ya, kéweh. Yén sing jemak gaé tidong beneh. Yén jemak gaé kadang mengeluh. Apa buin cara jani nénéna hari raya. Wih, jeg sing ngoyong-ngoyong. Kondén masak, kondén nyiapin banten, matanding, aruh, jeg liu sajana. Ya, pokoknya intinya bersyukur. Megalungan lah sesuai dengan kemampuan. Da kanti ulian megalung stres, ulian megalung ngutang. Mungkin ja ngidang ngaturin, muntu aturin. Bedik ja ngidang ngaturin, kangguang bedik ngaturin, pang sing liu-liu ngaturin, ulian ban ngutang, buin sada misi ngeluh nyanan. Oh, pang sing kéto nggih semeton nggih. Pokoknya kita mayadnya itu harus madasar ban tulus ikhlas. Nggih, rahajeng untuk para ibu-ibu niki samian nggih. Selamat menyambut Hari Raya Masepuk. Nggih. Lanjut dumun niki. Majajaitan. Nggih. Rahayu semeton.